Saib yawm thiab tus npawg no nws tsis txawj hais lus li, ua tau rab ntaj haib kawg. Kuv sim rab ntaj haib kawg lawm, nws ua nws xwb no tsis yog ua los khav sib ntaus na, nws ua nws xwb es kuv ntsib ntawm taug kev no los muab thaij sawv daws saib xwb na. Hais lus npawg, muag, muag puas kam muag los? Muab nyiaj yuav koj rab ntaj no puas tsawg? Tsawg yuav na, muab nyiaj yuav na, puas kam? Kuv sim muab ob txheeb, muab ob niag pua yuav saib nws puas kam lawm. Na, no puas kam? Yuav rab no, no puas kam? Kam kiag ntag. Kam kiag yuav rab no koj kam ntag. Haib luaj tus, tog nram no, tog kub kauv nram no xwb yeej tshaj 200 txheeb lawm na, tab kuv muab 200 txheeb nws, nws twb yuav kam muag na. Muag puas kam? 200 puas kam? 200 ntag qhov no na. 200 ntag. Puas kam mas? 200 yuav na. Kuv yuav na. Puas kam? Tsis kam os. Muag na. Muag kiag. 200 ntag lauj npawg lauj. Ub, rab riam haib kawg lawm. Nws ua nws xwb no, nws ruam ruam nws ua nws xwb na. Nws ruam ruam nws ua. Tso lub kiv tom ko saib thiab, tso lub kiv kiv ko saib thiab. Lub kiv ko de. Ua tau ib lub no haib tshaj thiab. Ua tau maiv kiv cua maiv ntxuag cua, nws ua nws na, nws tsis txawj hais lus tab nws ua nws ntag na. Ntxuag cua tshaj plaws tsis sov li lawm yom, koj mas lam tsis txawj hais lus xwb os. Nws mas ntse tshaj lawm. Peb cov txawj hais lus los peb twb tsis ntse npaum tus npawg no na. Ho koj muag 100 thiab puas kam? 100 thiab puas kam? No, muab 500 no yuav teev kav rab ntaj ne, rab ntaj ne, koj puas kam? Kam a? Zoo siab kawg. No puas kam? No yuav puas kam? Nws tias kam thiab, tab nws tias nws tsis txawj hais lus. Yog nws kam no ib ntsis mus mam mus txog pem mas tham saib nws cov kwv tij yog cov twg, yog nws kam no yuav kiag seb. Siab kawg, lub kiv cua no kuj haib kawg, tuaj cua kawg lawm. Muag teev kav lub no, ob rab ntaj no, lub ko hu na npawg, daim ko koj puas kam? Puas kam? Kam kiag a? Kam mas hais ib los mas. Siab, puas kam? Kam a? Koj kam yuav nyiaj tes kuv nqa mus saib tiag lauj npawg lauj. Zoo siab na. Zoo siab ib ntsis mus txog pem tsev mam nug saib nws niam nws txiv nyob twg seb lawv puas kam muag tiag yom. Taug kev no xwb tes nws yeej kam kam ntag tas. Tsam ib ntsis nws kwv tij ho tsis kam. Nws hais lus tes kuv nyob kuv ib lub teb chaws thiab tes nws hais li cas los kuv tsis paub li na. Zoo siab na. Ua tau lub kiv cua no mas haib tshaj plaws. Wb nyob puag tom tsev teb xwb na, sib ntsib ntawm kev xwb los nws yeej nqa rawv lub kiv cua no kiv lawm. Caij no tab tom nplej ua plab siav zom zaws thiab sov sov li thiab. Nqa rawv lub kiv cua no na. Tsis kam los? Tsis kam los? Kam kiag mas. Muab ntsaws rau, muab kho rau. Haiv kawg lawm. No mas nws tseem cev tau tus kub kauv, tus kub kauv ua kiag tus ko. Haiv tshaj plaws, nws mas nyiam kawm tes taw tshaj plaws thiab. Nws tsis tham, nws tsis tham kev ua luag kev kawm tes taw lawm, nws tsis paub lus xwb nws mas haib tshaj thiab lawm. Nws txawj ua haib tshaj thiab. Haib tiag lawm lub siab. Ub, mam hais nws saib nws puas kam muag na, nws xav yuav tab mas, xav yuav coj mus saib tab mas tsam nws niam nws txiv ho tsis kheev. Ces kuaj no ib me ntsis txog pem zos mam nug saib nws niam nws txiv puas kam na. Ub, nws txawj ua haib tshaj lawm. Siab loj na, tsis yog muab khav na, nws tsis txawj hais lus es sib ntsib ntawm no thiaj muab nws qiv thaij ib pliag coj los peb saib na. Nws tswv yim ntse heev na. Li na, saib li na. Sawv daws tau saib no, sawv daws pom no ho pab saib thiab. Tus npawg no nws ntse heev, nws yeej tham ua tes taw kiag xwb. Nej cov hluas txhob lam thab kuv tus npawg no. Zoo siab npawg. Tuav tes. Zoo siab na, ua tsaug ntau na.